Jotono belai belai ke hambai ani bumung Biman Jamatia siga tini yang kaisa belai ke nekirima sengsa ani oro final news hok payu ang video senani bai dongka actually ang direct selling industry o samung tang tongo ang kono politics bai involve sikirui boni logo loge ang direct selling industry mani por alada company rok ano grow up tongman nuke kabang mana ano tolala magroni ano harassment khayani sudu tabo kaise apuila bohaina ani bumungui kabang mana ko video editing photo editing ke mobile number hack rok khayui ani bumungui opoproton khaijak bonotui ang thana rok sasi FIR rok khai rojak oko cyber crime haibana boni kono solution to malia ke tak bohaina tini phaya ang hahaina khana phiuje 4-5 ta ner call sopaika Maharaja Pradut notui angsi ani cehara rok ke khlai ani foto rok ke khlai ko Maharaja Pradut ni yatheng rok ke foto ke yatheng rok bera foto ma buang hake khnaka ke abo angya abo ani mungui sitang puila phana ano apo prochar khaina bangui abo haike khaijak tongo ke ang video rok no kahake foto rok de video rok angna sinajia kang phum khaisa ke tak log loge siang kono sai tongka ang nayana ke abo angya nupurok baya rok please nirok believe khaisa di abo angya abo ani mungui jara opoprochar khainai bor rok si jodi si amata haike kono borok no jodi si unkhangke please ana help khaibai jodi ang sakang sing no borok no naituk tongo sabo abo sabrok ani mungya ke opoprochar khai tongnai to jotono belai belai ke hambai jotono ang request ana supervisor di uborok no identify khai rona ni please hambai